jelas ini. Boleh minta suaranya dulu dong untuk kita semua yang ada di sini. Oi. Kubu Tamban, mana suaranya? Ares wong mana yang nih? Kejang lain, kejang ketaman bongkar wong mana nih? Kubu Tambané suwung ya nih, Dut. Saya. Kejang ketok semprong Kubu Tambané. Tapi nyak mémé bapan ini ada main. Men, panakné pentas ya. Oh, bapané méméné main. Kakekné main. Kakekné main. Dadongné jumah. Ada bisa di jumah. Asam uratik kuat. Ada ngerasa sih, Mek, saya ini tuh. Hah? Ngerasa sih? Tukar udah, tukar udah. Saya bawa, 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 paman, paman, paman. Nah, jadi hari ini, nah, malam minggu, malam minggu biasa di Taman Bung Karno ada pementasan apa deh? Gelar seni. Woi, aja, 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 aja. Gelar seni setiap malam minggu tuh. Nah, dan hari ini, hah? Rutin. Rutin nih. Rutin. Dan hari ini diberi kesempatan kepada Sanggar Seni Lastri. Ya, ya. Oh. Sanggar Seni Lastri. Ya, Sanggar Seni Lastri. Ya, mana suaranya nih? Ada yang ngabut nasi bungkus, saya panan tepuk tangan ada nih jadi. Kenapa, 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 kenapa? Nah, coba, coba ganti, ganti, ganti. Bungut saya ini nyetrum sing. Mikir peliang apa deh? Nah, sedikit informasi bahwa sekarang sudah ada program pemerintah yang berupa Puspagasanti. Jadi buat teman-teman yang sudah ada di sini, siapa tahu ada yang bermasalah dalam keluarganya, seperti KDRT ataupun melatih anak. Pelantaran anak. Nah. Dan cara didik anak yang tidak tepat. Ah, langsung saja hubungi Puspagasanti. Santi. Buleleng. Buleleng. Nah. Nah, Puspagasanti itu Buleleng. Ya. Puspaga itu nasional. Oh, iya. Khusus untuk di Buleleng namanya Puspagasanti. Puspaga itu pusat pelayanan keluarga. Pembelajaran tuh, pusat pembelajaran keluarga. Lemper ya, mau kene subuh. Oh, ada kacang-kacang lagi imbangi, cai. Ini nawang ada nak pelayanan, cai. Soalnya melayani. Betul. Betul sekali, betul. Bisa pada cai ngelah panak, patut cai panak cai ini. Iya. Itu telepang. Oh, di panak awak ini telepang sekolahan malu, cai. Bener daripada panak awak ini telepang kamu, panak awak ini udah gedang atur, panak cai ini ada sih gedang atur. Panak cai ini harus ajak kamu deh. Cawirnya panak cai ini ketergantungan pada gadget. Bener, saya dengar, ya. Padahal mau bang tahu tuh, gorain tuh, cai. Apa, Bang? Apa yang bahasa saya sudah kasih tahu. Oh. Saya sudah kasih tahu anak saya. Tapi dia juga masih tidak mau tahu. Oh, kemarin anak saya karena dia suka tempe. Kemarin anak saya tak kasih suara, malah pergi. Maksudnya? Bang Munyi malah menggedi. Tak kasih suara. Bang Munyi. Marah perutnya aku. Iya. Tak lempar aji batu. Beda bahasanya. Lama. Sama aji batu. Iya, bahasanya. Telepon, telepon, telepon dulu, Cik. Hah? Telepon Puspagane. Ini tuh. Oh, masa pada pernah cari baik masuk dulu. Apa yang itu? Konsultasi. Konsultasi. Konsultasi secara Secara online bisa, Oh, gitu. Secara langsung juga bisa. Lah timpal sih itu kan. Langsung lagi berhubungan dengan orangnya nih. Sih bener, bener aja panak akhirnya ane ngelaleng, ane selesai main HP, orang bisa dadi bengkong-bengkong tuh. Bener konsultasi kamu. Benar, memang harus main konsultasi dari Cai itu ke muka, Cai. Puspaga. Dengan Cai. Wah, di ngain. Coba, coba telepon nih, telepon nih, Cai. Yen nawang dini masih liu, kene ini apa dah nih? Timpal-timpal ane dini perlu, apa nih? Bukan. Dong, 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 dong. Nomor Set. Nah, telepon lu jani. Set, set, set. Udah di grup apa nih? Melangis, kenal, Cai ini. Dia katanya pura-pura saya disayang apa sih kan, mana? Ini dah ada nih. Wadami. Oh, iya. Coba telepon, telepon. Set. Nah. Karena ba peteng lah tadi. Koné angkat di. Dépok. Eh, melang. Nu kayeh jam-jam apa nu kayeh tuh? Ba suud. Sok aturan. Ba suud. Jam putus né, cai ba suud. Ini nelpon ki. Hat. Nah, cer. Tet, tet. Nah. Entut. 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 Om Swastiastu, selamat malam Puspa Gasanti Kabupaten Buleleng. Dengan sira niki nggih? Mendesah di suarané, cai. Niki cocok aku tak doang masih, cai. Eh, cai lu doang. Eh, lu doang. Isi pun awakné kuping cainé. Pon sipah cainé usak ati. Nek, percaya pun. Kéné nanti kéné, kéné. Long speakeran, long speakeran. Long speaker, bunga cainé long speaker. Nih, Om Swastiastu, bersama siapa di mana? Nggih, Om Swastiastu, tiang dengan Dami, Puspa Gasanti Kabupaten Buleleng. Ada yang bisa dibantu Bapak, dengan Bapak sira niki? Ah. Tiang Pak De, Pak De. Ada cai masaut anak awak ini pun. Oh, aki konsultasi konyong pada awak ini. Tiang Patut niki, tiang Patut, Patut, Patut niki. Oh, nggih, Pak Tut, ada yang bisa dibantu nggih? Iya, ini ada kendala masalah sedikit nih. Apakah benar di Puspaga ini bisa melayani anak yang, apa namanya tadi? Bandel, bandel. Anak-anak bandel ataupun anak-anak yang, apa? Kecenderungan gadget, saya main HP tuh, anak cangé. Nah, seperti itu. Oh, orang melajah sing nyak, Bu. Bu, orang melajah, medar sing nyak, pada ningali HP dén. Orang maturan sing nyak, semengan sing masuk tuh, nak masuk tengah iya. Tadi mengenai lu, jadi ini saya ngomong. Bagaimana, Bu Dami? Nggih, benar sekali, Bapak. Kita punya tempat pembelajaran untuk meningkatkan kualitas kehidupan keluarga. Jadi salah satunya seperti ini, ke Bapak. Kalau salah satu dapat 90, Bu Dami, ya. Kalau benar semua dapat 100. Sesekenang gitu, masalah patut awak ini nih, cai. Itu mencandu. Ya, ya, ya. Bagaimana kelanjutannya, Bu Dami? Inggih, Puspa Gasanti tempat pelayanan untuk peningkatan kualitas keluarga. Salah satunya anak yang kecanduan gadget juga bisa dikonselirkan, Bapak. Ya. Terus, ini ada alur layanan kami, jadi Bapak bisa langsung datang ke kantor kami di Dinas P2KB P3A, Bapak. Oh, alamatnya di mana? Alamatnya Jalan Wijaya Kusuma nomor 3A, Singaraja. Uning Bapak Jalan Wijaya Kusuma, nggih? Pak, di jalan tuh. Hah? Di Jalan Sang City tuh, Bu. Ijo nika, medauh nika, Jalan Udayana, Pak. Udayana. Oh, Udayana. Udayana, Udayana. Gor, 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 gor. Di mana PLN-nya itu? Dajan PLN, Bapak uning dagang sate kambing drika. Oh, oh, sambil aku dagang sate berarti ini, cai. Sing. Mana, mana? Sebelah mana dagang satenya? Di ke sebelah selatannya, Bapak. Oh, dajannya, dajannya. Nggih, dajannya nika. Bahasa China. Oh. Mendajan, dia bahasa China, dajan. Oh, kalau gitu, sekarang bisa saya ke sana? Tak ajak panak saya ke sana. Punapi, Bapak? Bisa diulang? Sekarang saya bisa ke sana. Oh, kalau malam? Iya. Nggak bisa, Bapak. Sabtu Minggu itu tutup. Jadi kita buka layanannya. Terus, jadwal bukanya? Kita buka hari Senin sampai Kamis pukul 9 sampai 11.00 WITA. Hah? Terus siangnya kita lanjut pukul 13 sampai 15.00 WITA. Dan hari Jumat kita buka layanan dari pukul 9 sampai pukul 12, Bapak. Oh, berarti hari Senin sampai hari Kamis, jam 9 sampai jam 11. Jam 11. Jam 12 ini ngasuh. Nggih. Dapat konsumsi di sana? Oh, sekenang, sekenang lu. Apa sih ngawake SPP-nya di Duben? Sing menjadi ketakonan. Mesti nabung, mesti ben awake di Duben. Ayo, maka pokok cene, kuping cene. Bagaimana, Ibu, untuk konsumsinya apakah dapat di sana? Konsumsi ten, Bapak, ampura, Bapak nanti bawa sendiri konsumsinya nggih, takilan bawa ke kantor dados. Oh, kemudian takilan apa ini? Ya, ini mah konsumsi awake milu masuk di ini lah kan. Benar. Apakah langsung bisa saya ajak anak saya ke sana? Apakah ada prosedur-prosedur lainnya? Bisa, bisa sekali, Bapak. Bapak bisa bawa anak Bapak langsung ke kantor kami dan di sana bisa langsung mohon konseling. Kita punya dua tenaga konselor, Bapak. Oh. Untuk biayanya bagaimana, Ibu? Biayanya itu gratis, Bapak. Nah. Tanpa membuat kantong Bapak bolong. Gratis pelayanannya, nggih. Oh. Semisal iya, Apa? Misalnya, semisal, misalnya terjadi apa namanya masalah pada malam hari itu, apakah kantornya 24 jam buka, Bu, ya? Iya, bisa dilayani 24 jam secara online, Bapak. Jadi kami punya kontak Puspa Gas Santi, Bapak bisa dicatat. Ada, ada, ada. Oh, penonton mau catat, catat, catat nih. Catat, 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 catat. Nggih, catat dulu, Kontak, kontak Bapak. Puspa Gas Santi. Punya. Niki WA niki, WA. Nggih, kita punya WA yang hotline, Bapak bisa dihubungi setiap saat. Hotline, ini hotline sih. Hotline sih. Oh, berapa, berapa, Bu? Berapa, Bu? Nomornya Ya. 082 Ya. 145 145 211 211 861. 861. Inggih. Iya. Kita juga punya ini, Pak, medsos juga, kita punya email dan Instagram. Oh, email, Instagram, Instagram, Instagram. Ya, catat dulu emailnya, Bentar, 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 bentar. Instagram, halo, Bu, Instagram, Bu, Ya, ya, ya. Instagram. Sinyalnya, ya, Bu. Instagram, Bu, Bu. Instagramnya @puspaga.buleleng, Bapak. Puspaga.buleleng. Inggih. @puspaga.buleleng. Jadi Bapak bisa ke DM ya, ke Instagram kami juga. Oh, ya. Nanti dijadwalkan di sana. Kita emailnya alamatnya puspagabuleleng.gmail.com. Oh, iya, iya. Udah, udah. Oh, ini ya, Oh, ya, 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 ya. Nggih. Sampun, Bapak, ada ini lagi, Pak, pertanyaan lagi terkait Puspa Gas Santi. Ya, yang tadi itu deh, yang tadi. Wah, iya. Ketawa-tawa kali ya nih. Ada takonan. Oh, kalau ke, apa namanya? Ipar saya ada masalah KDRT karena dia cerai, apakah bisa konsultasi ke sana juga? Bisa sekali, Bapak. Kita ada masalah dengan pasangan juga bisa dikonselirkan di sana, Bapak. Mani pahala. Kita buka layanan konsultasi, nggih. Oh, bisa, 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 bisa. Oh, ini belum. Nah, terima kasih, Bu, ya. Baik, suksma, Bapak, rahajeng mawali. Inggih, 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 inggih. Nggih. Kontaknya ada nih. Lengkap, cai lengkap tuh, toh. Jadi, men sing bisa belajar di jumah, sing nawang ané madan dewa apa dan itu? Apa tuh? Kekerasan dalam rumah tangga. Oh. Sing tau bisa iraga ngajahin panak, langsung dén kamu ke Puspaga laku. Konsultasi secara langsung, secara live, gratis, tidak dipungut biaya. Iya, benar. Anunya kamu langsung ngajahin orang kéngkén carané mendidik panakné luung, gitu. Apa sih mara panaké mendep-mendep yang bakal galakin. Nah. Lén kamu. Nah, jadi pantasang malu nih. Oh. Penariné udah mulai jam 10 ya, Mas, ya? Oh, gitu. Udah dalam penariné. Apa ya nih? Untuk selanjutnya akan kita tampilkan, inilah dia tarian dari Sanggar Seni Lestari yang berjudul Wiranjaya. Iya. Maju dong penabuh dan penari. Itu penampilan dari Sanggar apa nih? Sanggar Seni Tari Lastri. Kubutambahan. Nah, Kubutambahan mana nih, Kubutambahan? Oh, sajan, Bu, sajan. Kubutambahan. Méméné, Cen, méméné, méméné. Oh, bapakné tuh, bapakné. Bapakné. Oh, dong méméné, oh, dong bapakné ya. Dadah, dadah lu, Mék. Dadah, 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 dadah. Adik itu dadah, dadah. Eh, tangan-tangan, Mék. Oh, dadah, dadah. Dadah. Keren ya. Jadi lu band dua. Hah? Lagi dua tarian. Jadi jangan ke mana-mana dulu, Betul. karena hari ini kita akan full dengan seni tradisional. Full day. Apa full day? Full day satu hari. Malam, cai, full night, cai. Full night. Nah. Oh, ya, full night, ya. Nah, jadi kita informasikan lagi deh. Menekankan lagi. Ya, bahwa kalau sebelum kita berumah tangga, kita harus berencana dulu. Berencana itu keren. Berencana itu keren. Betul. Kita perlu konsultasi ke KB. Perlu konsultasi juga ke Puspaga. Ah, betul. Cara ini ada salah satu ya ini. Oke, dong. Salah satu murid ané ada di Puspaga. Ané milu belajar di Puspaga. Oh, alumni berarti ini. Boleh lah. Oh, boleh alumni berarti No, no, dalam masa pembelajaran. Masa pembelajaran. Jadi apa saja yang diajarkan di sana, sebentar kita bisa tanyakan. Wih, jane. Nah, ya. Ya, maru-maru ini kan. Murid, murid. Ini nih, ini nih. Iya sih, Bang. Ini nih, ini. Soalnya. Di Toto. Toto, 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 Toto. Oh, Puspaga Toto. Iya, bareng, cai. Kok dia bisa bareng ya? Wah, Cai sing nawang. Kénkén lu? Disabilitas anaké cai. Oh, disabilitas. Ah, milu masih ajaka ditu. Oh, berarti ané korban bully itu tadi mesti kamu cai. Semua bisa masuk ke sana. Oh, iya, iya, berarti lu mati lu. Nah. Dia pernah dapat. Dan itu kan mambain. Sapiné ules né. Lu belajar. Sapiné. Yo. Semangat ya, ini. Bang. Seni budaya masih aja ini di Puspala. Betul. Apan ada ané keterlambatan belajar? Hah? Itu aku bermain. Apan sing ngalih HP-né gaéné? Masih ngerti seni. Ayo. Mana? Anoman ini. Anoman. Anoman. Terus. Wih, loh. Ini hasil belajar di Puspala nih. Oh, ini belajar tari Anoman. Oh, gitu. Yén biasané ané ngéngkel Anoman ini bisa salto. Salto? Siapa jadi? Siapa jadi? Salto. Pidan salto ini. Pidan salto ini. Bas kerep, bas kerep. Ih, Toto, no. Toto. Ini lah lekar kuda saya ini. Nah, lekar kuda ini, biasanya nak mau open di rumah sakit. Mana? Biaya sing ngelah kanggoang jumah kuskusine. Kira pas lepeng mau nemu kuskusin telah mak yo dawakne mana. Sang sotong aku nemu keluar nih. Tapi yang ngigel nyak normal ya, cai. Oh, yang ngigel nyak normal. Lang mak yo nih. Tata. Wih. Masuk ya, no. Iya dong. Ini ya dong. Biasanya nak yang on kaju tuh masuk ini tuh. Pramuka. Wih, set. Hah? Hei, hei, hei. Eh, Tok. Tok. Eh, saya ngomong. Biasane amen nang ngangon sabuk dijalire sabuke. Adi di bajune ditangkai masabuk. Oh, kéngkén nih. Ada jaler awak ini kelet. Bener majalere kelet sing perlu masabuk berarti ini ditangkai masabuk. Kéngkén. Cai colo. Oh, baju. Mulai dua nih. Hasil Puspala. Gara-gara bajune kolo, bajune sabuk ini. Iya, iya, dua nih, dua. Iya, ada perkembangan dari Toto. Toto, iya, apa baju? Iya, Tok, amuka ye. Iya, amuka. Iya dong. Iya dong. Toto, Puspala ye. Iya dong. Aku sih aneh pikir tuh. Ya kan, bener. Anaknya ngajain kini. Pasti kalau ini udah ganti jadi gendut. Karepan aja jangin. Aduh. Ada. Oh, masa yang nyata? Iya dong. Nah, iya. DJ, DJ masuk, Tok. Hah? DJ masuk. Itu. Lima anak telah maki udah tuh dari tujuan DJ tidak itu. Eh, nasi kotaknya juga. Hah? Iya, ada nasi kotak. Hilang dia di sini. Hilang maki udah. Mau nasi jangan normal ya. Oh, gitu. Oh. Oh, iya, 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 iya. Beli awake kawan. Bener, cai. Zaman mana sih ada normal? Normal. Menyokot nasi pang idang macelep ke bungut nih. Pang normal ya. Jadi nih maki udah nih nyokot nasi nih. Ah, ah, ah. Iya dong. Olan-olan mémén nikah gitu. Nah, mémén totoké aja. Eh, Bapak mau kacu dengan pramuka? Iya dong. Waduh, ya dong, ya. Pramuka, apa dia ajain aja ini? Apa dia ajain ini, Du? Iya dong. Ané ajaina, ané ajaina totok ditu kan pramuka. Eh, pramuka sing ambu pluit. Ngapa? Oh, ngapa? Ngapa? Bui. Iya, kan, karena sing ambu. Morse, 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 morse. Morse. Ada ke kupingnya, di bungutnya. Mangu. Sampai dapat mangu di kupingnya ya. Eh, kéné, kéné, apa nih duduk? Kéné, duduk. Semafor, semafor. Ah, semafor bisa. Iya dong. Iya dong, iya dong, artinya bisa. Bisa, Cang. Eh, ini ada coba, coba. Coba, coba, coba. Tes dulu, tes dulu, gitu. Coba, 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 alu, coba, coba, coba. Siapa bawa bendera, Toto? Biasanya semafor kan ngaba. Nah, lima dia, kau lima dia, kau. Bendera barak kuning itu. Siapa yang ngaba? Siapa yang ngaba bendera barak kuning? Siapa? Lima dia, kau. Nah, lima dia. Mana aku? Oh. Yang huruf A. A. Hah? A. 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 Benar, benar. Benar, ya. A, benar. Takut ini, Cai. Kenapa ini aku saya kemana, Cai? Kalau lanjut, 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 takonin. Kemana A? A. A. B, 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 B. B. B, B. Gampang. Again. B. Konyol. B. Ini tulisnya sing nak ke kene. Les aku cengok. Awas. Uli korban. Korban, bukan sini korban. Cuman mana ya asam ucang itu. Ini, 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 ini. Iya, oh. Oh. Apa tadi? Man, ngapa kedo, apa namanya? Ah, lepri. Nih. Oh, aja ini. Aja ini. Aja ini morse di dulu. Aja ini. Keng, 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 morse nih. Tinggalin jadi cama contoh. Nah. Warga lu buku tapal lagi deh, nah. Mereka lu, mereka, mereka lu. Ya, mereka lu tapalnya matanya mendekat. Kayaknya deh, kan. Ye? Apa artinya itu, Pak? Parkir. Di Puspaka itu aja ini. Sing. Nah, coba aja lu. Akhir ini. Makan anyar aja yang belajar apa nah? Aja ini parkir. Ah. Bisa adi, bisa adi. Toto no. Tapi keren Toto yani. Keren, keren. Iya dong. Iya dong. Banyak, banyak masuk, banyak masuk, banyak, banyak. Banyak masuk. Aku nagih, Bin. Kau sih goloh. Nih, dengan lu, lu nih lah betegah luwung. Masih ngena kakak batisé luwung tetep. Anak kawas nostalgia deh. Oh, kawas nostalgia. Mémé dicari melihat. Oh, mémé melihat. Anak mémé dicari perhatian aja panak deh. Perhatian. Perhatian. Itu artinya orang tua ini sayang. Sayang. Sayang aja Toto. Icang mara lekad, mara makeblas beli mémé. Kaos kéné. Oh, beli, beli. Oh. Boleh mara lekad juga beli kaos. Apa kayak bungut kéné makaos. Maka dikele sedang cai. Sedang. Kaos gedé beli apa? Coba beli. Tuh, lihat sayang mémén cang itu. Nah, iya, sayangnya. Oh. Perhatian ada dong. Benar tuh, orang tua tuh perhatian ya anak. Kayang susu mémén icangé. Wih, oh, susu. Kena, wah, idem nyonyo jak mémén, ajak mémén nah, kata. Tadi gitu. Kawan di duci menyonyo jak ini, kata. Oh, jak kambing ini. Ya, sampingnya menyonyo. Nah, apa kerabak-kerabak munyin mikir, oh. Tapi gitu mémén ini. Anak banyak mengandung nutrisi untuk anak-anak. Wah, berarti kurang informasi tuh mémén itu. Oh, gitu. Mending informasi deh, to. Ajak ke Puspaga, bareng masuk ya, Toto. Dia mana gitu? Ati mémén anaknya udah masuk kamu. Pun masuk panain, nak. Nyuruh kambing tuh. Berarti yang ke Puspaga tuh harus konseling, oh. Oh, konseling. Hah? Konseling. Konseling, bimbingan, bimbingan. Bimbingan. Kengken apa, mémén Toto itu menjadi ibu yang baik pada Toto, gitu. Oh. Sepatutnya Toto man susu nutrisi yang luwung, sing apa susu kambing apa. Oh, gitu. Gitu, Tok. Karena perkembangan anak itu harus direncanakan. Betul. Karena perencana itu keren. Keren, keren, perencana itu keren. DJ, DJ Puspaga deh itu. Oh, ini cai itu masuk, kayak kan dibuat mau takon DJ tongos nih. Anak atuh ini deh. Kalah ini. Nah, ini mémé ini barang ini, nah. Mak ben hari Senin tuh, hari Senin. Nah. Hari Senin kan mémé ini ngaduin. Oh. Kedeng lima mémé ini. Kedeng. Ajak masuk. Apanya mengandung gizi? Tadi bagi, tadi gitu. Kedeng lima mémé ini. Gizi ini udah ada len. Oh, len. Gizi ngajak. Gizi. Oh, gitu aja. Oh, gizi itu nutri. Nah, Superman. Ané anak-anak yang banyak gizi, hah? Yang bernutrisi, ya. Anak-anak yang sehat, sehat, cerdas, carné. Cerjani. Penari apa namanya jadi deh? Apa? Dah, ayo, tari apa yang dijahit? Tari apa tuh? Telu ada nih, telu, empat ya tuh. Ada yang keliu. Ada yang baju barak. Apa tuh? Apa tuh, tahu sih? Bisa. Apa sih, ada marah nih jadi? Tari apa tuh? Sudah. Ya. Ada nawang, Cai. Kelekeh kaki. Tuh, madan tari condong, Cai. Condong. Oh, gitu ciri-ciri anak yang sehat, gizinya terpenuhi. Terpenuhi. Oh, pendidikan orang tua baik, ke sanggar aku nangan di mendidik anak. Mendidik anak. Apa sih HP dia anak, bang, apa? Yang ciri sudah di orang apa apa, kengkena iya laku. Ke Puspaga. Ke Puspaga. Ini tinggal jadi ciri-cirinya aneh. Jadi. Aneh anak-anak yang sehat, anak-anak yang penuh dengan nutrisi, anak-anak yang kreatif. Benar. Kita tampilkan, inilah dia penari dari Sanggar Seni Tari Lastri. Lastri. Tarian? Tarian? Condong. Condong. Macam apa penampilan? Siapa nih tari penari condong? Baik, saya oleh batas. Si mana pas ya, pas baju barak, adi ada tunggu di. Ah, ada tunggu. Sing ada tunggu. Ada orang tunggu deh anaknya. Percaya di semua, Mak Yud. Bu, mana nasi kotak? Ya, lu. Ya, lu, penyakit lu. Ya, lu. Apa, apa? Tuh, ada apa? Bu, apa namanya tuh? Anak-anak yang sehat, yang dari keluarga yang berencana. Oh. Sing apa cara toto? Yang baju rame yang Ica. Kayak gini. Cerik-ceriki busa ngigel. Oh. Ica anak bisa masih. Bisa ngigel. Si. Mengamel aja bisa. Bisa mengamel? Iya dong. Ini biasanya lah mengamel di bagian apa nih tuh? Bagian gamelan gitu. Makenang, makenang. Adi ngajang gamelan, Cang. Mana sih percaya tuh? Icang motor instrumennya aning Cang tuh nang ngebuk, Cang. Wih, bisa, bisa, Cang. Ngebuk bisa, sa. Mengamel? Gamel bisa bedé-bedé. Oh, nah, jadi dodok lakarnya. Jadi Cang lakar megamel kali Cang disuling. Oh, kan nyuling. Nyuling Cang bisa. Ngidang nyuling. Ngidang. Nah. Yakin cai itu kemang tuh. Nah, cai sing dadi membatasi orang, cai. Ya, dia setu anaknya kene, amen iya mah kita, jidot melajah, ajarin lah. Iya, sekat Cang bareng di Puspaga, Cang ngajarin nyuling gitu. Oh, itu masih belajar nyuling. Oh. Teng nyuling. Teng nyuling. Tadi kena kecil. Kata nyuling aja ini dulu. Iya dong. Nah, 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 nah. Silang, suling, silang, suling nih, coba sih. Silang, suling. Bu, bu, silang, silang. Suling, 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 Bu. Mamuk, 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 bang, suling, Bu. Nah, saja bisa nyuling, Bu. Nih, mana? Sing cocok, dia sing cocok. Apa nih sing cocok? Ada yang manggil suling, ya suling nih. Eh, gitu. Itu gajah, ini penyit. Penyit itu sekelas binatang apa deh? Penyit itu sekelas kunang-kunang ya. Ada cenian kan penyit itu. Penyit ada. Kalau kita masih jadi bahasa kalau. Biar dicenik kok manfaatnya gede deh. Ui. Padu aja nih ngelang. Nah, mokoh itu deh, itu masih orang gede langsung deh. Nah, coba, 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 masih kiri nih. Nah. Mikir, mikir. Nah. Nah. Apa nih? Oh. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Ih. Bang, bang, mi, mi. Nah, cang, cang, cang. Bos, wah, ini bisa, bisa lu. Mata deh, keluar deh. Kenapa sampai layar-layar, cai? Adi. Adi, betul. Matane ilang, matane. Ada semut. Ya kan? Leh, kalau anak kene. Ada, ada kolam. Aduh. Itu asal anake nyuling. Ternyata. Nyak menghayali. Menghayati, menghayali. Menghayal dan menghayati. Orang menghayati, menghayali. Menghayali. Gitu, ya. Ada unduk nak nyuling batis kejer-kejer. Menghayati. Didik. Apa nyuling tuh? Bawa jadi lagi lek. Batis metingtingan, isi bang. Boleh ya di Tegal-Tegalé kan gitu sambil ngangonang godel. Oh, gitu. Cocok. Bisa katakan dia ngajarin nyuling, dia ngajarin. Ini icang ngelah kaki, iya buané ngajarin nyuling, ada beli sekutus di mana ya nyuling ya, iya. Wih, kakiné. Kakiné cangé. Iya, kakiné. Yo jumah ya. Mimi. Ya udah, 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 udah. Icang alih ya nah. Ya, coba, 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 coba. Nah. Ini. Kaki icang nak nu bajang ya. Ada kaki nu bajang. Bajang di maluan. Oh, iya, iya. Nah, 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 cocok deh. Ah, ini teka ya. Macam ini je. Eh, Pak, ayo dulu, Pak, ya. Hah? Saya di kaki dia teka lagi boleh. Goyang ini. Bodoh tuh bakat. Iya. Jadi, Carera, carera. Adi mendap. Hah? Adi mendap. Mau nggak kayak gitu, Hah? Oke, oke. Nah. Apa nih hilang di lingkungan jalan nih? Ya, inilah. Inilah. Ogoh-ogoh dari Kabupaten Buleleng yang diwakili oleh Desa Kubutamban. Seperti inilah ogoh-ogoh Desa Kubutamban. Membakar tusing, gelendengan tusing. Eh, tadi orang ogoh-ogoh. Ada sing nulis sebeng nak. Nah. Deh, deh. Cai sih. Taén cai nawang kakiné sebet seneng sing tawang jeg pragat cai macanda gén-gén ciné. Sing moran ané kaki cang nak sebet nih gitu moran. Jangan perang, ini jangan perang lagi galau. Ya, ya, ya. Oh, galau. Nah, nah, itu perang. Yén kéné cai solah ciné minab cai sing bisa ané madan mula dika kena kakiné. Ané tawang cai kaki nak sebet. Ané makada sebet sing ada lén ngenehang kaki ngelah panak, ngelah mantu. Oh. Oke, kan, dong. Adi joh sanget mabinayan carané ngupapira pianak, kaki tekéning panak, tekéning mantuné. Ané madan ngupapira? Ngupapira itu apa? Ngidupin miara. Oh. Yén i maluan, kaki ngelah panak, oh, dadongé, anak jeg, yén bedak panaké banga susu. Susu. Né yén mantuné adi mabinayan. Oh, di lén. Oh. Apa banga? Yén mantuné jeg susu sapi. Mau yén cari pidan apa banga? Yén ipidan dadongé nak menyonyo, menyonyoin panak. Oh, menyonyoin panak. Menyonyoin. Oh, jadi orang ini dadong, makanya panggil dadong, ada menyonyoin cucuné. Nu ngidang menyonyoin dadong ki. Iya, teng ngidang. Dia ngidang apa nyonyoin dadong, sebab kadaluarsa. Es bayat. Beh, ayo, cai. Masa nengang lagi. Meneplek, ya. Apa yang kenang lah, kenapa? Sangkal to ané makada mabinayan solah cerik-ceriké jani tekéning i maluan. Oh, itu makada lén. Bener. Yén i maluan, ya nak rungu tekéning nak tua, yén gelem pecikanga, yén jani kaki ngelah cucu kaling yén rungu. Kaukin ba sing nyak masaut. Wéh, ngelah. Ané masalah. Amun begini unduké perlu nih, deh. Perlu konsultasi. Perlu konsultasi yang perlu i kaki yang ngajak ke Puspaka. Adi gitu? Iya, ada bermasalah sebenarnya. Adi iya bermasalah. Adi kaki ajak kamu. Ajak keluarga tuh, tapi kaki, keluarga. I kaki, mantuné, panakné harus tuh. Oh, keluarga kaki kamu. Matakon jeken cai nah. Nggih, nggih, nggih. Yén cai gasih cerik, taén ajaka masatua jak bak mémé bapané. Taén? Apa satua? Bawang putih ajak i bawang kuning. Ada bawang kuning. Bawang kesuna. Bawa gaya kesuna. Yén i maluan kaki ajaka masatua tekéning bapan kakiné. Oh, satmaka keraketan iraga i mémé kelawan i pianak. Yén jani tungkul lantas ngecel apé dén, kaukin ping telu sing mataulian, kaukin ping pat sing mataulian, mara keras ngaukin kaki gak kakina. Nah, perlu, né, né, né. Perlu. Né masalah, né. Perlu, i kaki. Perlu. Iya, Kak. Tadi kaki aja ke puspaga aja. Bener, jadi kaki aja ke puspaga. Makanya satu keluarga tuh harus benar, bisa benar. Bisa masih konsultasi. Benar, benar, benar. Mana yang baik, mana yang benar. Benar, benar. Kaki matakon tekéning cai. Apa beda takonang? Apa madan, apa orang sana mara tuh? Puspaga. Apa madan kéto? Pusat pembelajaran keluarga. Keluarga. Bang sing yén salah tampi, yén ngelah mantu kaki mantuné bakat sing bang nyonyoin panak, adi rurungé ke nyonyoin panakné. Eh, dagang nasi tuh. Dagang mana? Dagang nasi. Ketawa nih. Puspaga tuh, kantor tuh. Kantor, pusat pelayanan tuh, Ki. Itu pusat pelayanan, lena, keluarga itu ada masalah, sing bisa ngorain panak, sing bisa ngorain mantu gitu. Kamu aja konsultasi. Kan itu orang ini betul. Anak sing mayah, Ki, sing mayah gratis. Oh, sing mayah, sing mayah. Ingetang apa soal bemo dén kamu. Nak mau kita kaki kalah aja. Oh. Tawang tongosé dija? Dija tongosné? Jalan Wijaya Kusuma. Oh, Udayana, Udayana di PLN. Ayana itu dagang saja, dagang saja nih. Dauh PLN ini menang aja. Apan peken Seririt ah. Woi, di Lebak Siung. Ke Lebak Siung kan kecoa. Eh, gor doang, gor, gor. Tunggu sepak bola. Oh, ini gor, ini gor, ini gor. Ini, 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 Udayana. Ini Udayana, ini Udayana. Ini, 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 ini. Sini melangking orain. Ini di mana lagi nih? Nih. Gor. Di gor. Gor. Jalan Udayana. Udayana. PLN. Menang kau. Oh. Ini PLN. Ken. Oh, ini gor. Gor, Udayana. Udayana. PLN. Ah, ini buat ini dong, maksudnya gini. Nih, nih, nih. Nih. Oh, betepuk, betepuk. Nih. Adi di sikuné tongosné. Sak, sak. Ah, cang nelpon, cang nelpon, cang nelpon. Bos ini kan lagi, Bos. Aman sekolahan, cai, cai. Smackdown lagi, cai. Saya jadi gitu, cai. Jadi gitu, cai. Sing dadi ngeto anak tua. Lamun sepalanan cai tresna tekén anak tua, oh, gitu. Selakang ja waktu cini atuin kaki kamu pang napang. Dejani, dejani sing dadi. Hari Senin nanti nambah puana. Hari Senin dadi. Oh, kayang somané. Oh, somané. Oh, somané. Jam 10 kamu nah. Mati jam 10 kaki nu ngarit. Eh, selidan kaki ngarit nak udah jam 1. Jam 11. Lebang deh sampine alih ama-aman di dina ya. Bang makejang majalan be. Sampine ajak kamu. Oh, konsultasi nih. Pakai sampine tentang konsultasi. Oh. Bang kaki periksane di keditu. Sing gitu ya ngai den. Nah, emang enggak. Ada natin jadi kemati. Nah, ini kalau ada lalu lewat HP jangan. Bang. Mari kita sambut dan berikan tepuk tangan yang meriah. Inilah dia penampilan dari Sanggar Seni Tari Lastri. Tari.